Ben a dwi, dwi yn naturiaethwr a ffotograffydd o Gogledd Cymru a nes i fyw ar Ynys Enlli am tua 10 mlynedd a tyfu fyny yna. So dwi'n gwneud lot o pethau efo bywyd gwyllt a trio tynnu lluniau sydd yn golygu faint mor gymaint o bywyd gwyllt ydy yna dros yr ardal a pa mor pwysig ydy o i trio helpu nhw allan oherwydd mae bywyd gwyllt ddim yn rhy gret hyn o bryd yn Prydain ac y byd nad i, ond da ni'n trio helpu fo a trio helpu dod lot o bywyd gwyllt yn ôl i'r tir ni. So, da ni'n mynd i sôn dipyn bach fwy amdan yr awyr dywyll a sut mor bwysig ydy o am bywyd gwyllt. Just troi hwnna, just fel hwnna, araf iawn, a just cario ymlaen efo hwnna, iawn? A wedyn, ti'n mynd i bod yr hael. Mae hwnna cyffroes, yndi? So, ti'n mynd i bod yr hael efo'r twshin, fel hwnna. Nawr ni rhoi dipyn bach fwy o egni fewn i hwnna. Iawn, so ti y hael, a mae'r byd yn mynd o gwmpas, yndi? Fel hwnna. So, beth sy'n digwydd ar ochr yma o'r byd? Mae'n dydd, yndi? Ie, ac ar ochr yma? Nos, dyna fo. I rhan fwyaf ohono ni, beth ydyn ni'n gwneud yn yr nos? Mae rhan fwyaf ohono ni'n cysgu, yndi? Ond, beth arall sydd yn digwydd yn y nos pryd da ni'n cysgu? Mae rheoni feiliad yn cysgu drwy'r dydd a dechrau yn nos i cael mwy o bwyd. Dyna fo, ffantastig. So mae rhai anifeiliaid, maen nhw o gwmpas yn y dydd yn bwydo felly, a maen nhw'n cysgu yn yr nos. Ond mae'n lot hefyd, maen nhw ddim o gwmpas yn y dydd, maen nhw ddim ond yn dod allan yn yr nos, yndi? A mae'r nos, yr awyr dywyll, mae'n eitha pwysig iddyn nhw. Mae yna llwyth o anifail yn dod allan yn nos. So mae hyn, aderyn drycyn manaw ydy o. So mae aderyn sydd yn dod o South America. Mae'n dod... Dyma'r sŵn maen nhw'n creu. Mae'n... Odd yn de? Mae fel QR sydd yn cael ei fel... Ie, mae'n odd yn de? So mae hyn... Mae yna 20,000 ohono hein yn nythu ar Ynys Enlli, a mae hwnna un o'r llefydd sydd dim ond yn yr byd, sy'n dim ond yn ffeindio nhw ar Ynys Enlli, a tua 4 ynysoedd wahanol. So maen nhw arbennig iawn. A'r peth efo aderyn drycyn manaw, ydyn nhw dim ond yn dod yn ôl i'r daear yn yr nos. Maen nhw'n mynd allan i'r môr yn y dydd, a bwyd ar pysgod y felly, a wedyn maen nhw'n dod yn ôl i'r tir yn y nos. A hefyd, mae yna lot o pethau sydd yn gallu dal nhw a bwyta nhw. A felly, i trio dod yn ôl pryd bydd nhw ddim yn cael eu dal, maen nhw'n dod yn yr nos. Llawer o llefydd, ti ddim yn gallu gweld y ser oherwydd mae yna mor gymaint o beth ni'n galw llygredd gola yn mynd allan i'r nos. So mae llygredd gola rhyw fath o problem i lot o bywyd gwyllt. So yn Prydain, mae gennym ni 9 miliwn o golau stryd. Mae'n lot, ynddi? A 25 miliwn cartrefi hefo golau hefyd. A hefyd, mae lot o bywyd gwyllt yn defnyddio yr ser ac yr awyr dywyll i teithio gwmpas yr byd. So pethau fel yr aderyn drycyn manaw, maen nhw'n mynd lawr i South America yn yr gaeaf, a sut maen nhw'n mynd lawr fanna, maen nhw'n teithio miloedd o milltir a maen nhw'n defnyddio'r ser i trio ffeindio'r ffordd nhw lawr fanna. So os maen nhw'n golau artificial bob mam, maen anodd iawn iddyn nhw ffeindio ffordd lawr oherwydd maen nhw'n trio edrych ar y ser, lle ydyn nhw yn yr awyr. So er enghraifft, hefyd aderyn drycyn manaw, mae hyn aderyn allan yn yr dydd, yn yr môr, yn mynd o gwmpas i ffeindio pysgod, a wedyn maen nhw ddim ond yn dod yn ôl i'r Ynys yn yr nos. Ac os maen nhw ddim ond yn dod i fewn i'r Ynys yn y nos, os maen nhw golau pob man, dyn nhw ddim yn dod i fewn, maen nhw ddim yn gallu nythu, a bydd y cyw nhw ddim yn gallu dod allan a fflio lawr i South America, bydd nhw ddim yn gallu gael yr aderyn nesaf, yr next generation o Manx Shearwaters. So mae hyn Gogledd Cymru, a ti'n gallu gweld mor gymaint o llygredd golau'n dod, a wedyn ti'n dod lawr a lawr a lawr, dipyn bach yn Pwllheli fanna, dipyn bach yn Aberdaron,
A wedyn lawr yma, does na ddim llawer o'r llogredd golau nos. So mae hwnna rhywbeth sydd arbennig iawn I Pen Llyn. A mae yna pobl yn Gogledd Cymru sydd yn gweithio ar prosiectau felly fel hyn, yn gweithio efo pobl lleol a edrych lle mae I gyd o'r golau tu allan tu a felly a sut allwn ni wneud o well I ein hun, I awyr dywyll, so da ni'n gallu gweld ser a felly, a hefyd am bywyd gwyll. A mae yna gwarchodfa awyr dywyll, Eryri, Dark Skies Reserve, massive dros I gyd o'r Eryri, oherwydd mae môr amazing am gweld yr ser a felly. A mae hwnna yn mynd I gyd lawr I Pen Llyn, a mae pobl yn dod o I gyd o'r byd I weld yr ser a felly. Oherwydd weithiau ti'n cael pobl o'r dinas yn dod I Pen Llyn, a maen nhw'n mynd allan yn yr nos. Yn yr, beth ydy hwnna? Dwi erioed I gweld fel nos efo ser fel hwnna. Dach chi yn fan hyn yn byw mewn ardal, dach chi lwcus iawn iawn. Dach chi gyd wedi sylwi ar y ser, dwi'n siŵr do. Mae'n olygfa anhygoel dydy. Dewch chi allan yn nos ar noson glir, diwch chi fyny'r awyr. Mi welwch chi filoedd o ser. Ac ar noson dywyll, dwi'n pwy sydd wedi cyfri nhw, ond maen nhw'n meddwl bod chi'n gallu gweld I fyny hyd at tua 5,000 o ser. Ond, sa chi'n byw o'n de yn Lerpwl neu Manceinion neu ganol Llundain, byddwch chi faint o ser, welwch chi? Wel, mi welwch chi amball un. I fyny rhyw, os da chi lwcus, rhan a cant illa, os hynny. Felly, sa chi'n blentyn bach yn tyfu fyny o'n yng nghanol Llundain, fysa'r ser ym yn rhan bwysig o'ch bywyd chi mewn ffordd, os da chi'n gweld nhw. Ti'n dod yn ganol nos, a'r heswm wrth gwrs ydy bod yna ormod o ola o gwmpas ynddo. Mae yna oleadau stryd, goleadau am bob man. Dydy'r awyr yma'n mynd digon tywyll I chi allu gweld y ser. Y neges mewn ffordd ydy, mae'r holl ser dych chi'n ei weld wan yn yr awyr, maen nhw yna a dych chi'n gallu gweld nhw oherwydd bod yr awyr tu ôl iddyn nhw yn dywyll. Twllan byd ydy o, mwyaf byd o ser da ni'n gallu weld. Oeddech chi'n gwybod bod ni fatha pobl angen awyr dywyll yn hynna'n? On, am bod I cysgu a bod mae rei pobl ddim yn licio bod y golau mor llachar. Na ben, son chydig bach am effaith, wel, arbad egni a felly do. Mae peidio fatha defnyddio lot o letrig yn dda ar ogylchedd. A hefyd, dyda bod chdi bod hi'n nos a bod chi yn gadael y gola on. Dyda bod o'n ofnadwy llachan, mae'n gallu fatha blendio ar adar, so bod nhw ddim yn gwybod ffordd nhw'n mynd yn ôl. Dwi'n gwybod mae adar, pan maen nhw'n mynd I llefydd gynas, a maen nhw'n cymryd mwy na un diwrnod, Os mae'n nos, maen nhw'n dal y ffwyo, maen nhw yn cysgu, maen nhw'n half asleep. Dyna fo, ie, maen nhw'n defnyddio'r nos I cysgu dipyn bach. A beth arall maen nhw'n defnyddio'n yr nos, pryd maen nhw, os maen nhw'n mynd am taith sydd yn cymryd fel mor gymaint o amser. A maen nhw eisiau'r ser i fyndio ffordd nhw I lle maen nhw'n mynd. O, ie, defnyddio'r ser, a maen nhw'n gael effeithio am de, efo gola felly. Oeddech chi'n gwybod bod Pen Llyn ac Ynys Enlli mor arbennig o ran bywyd gwyllt a awyr dywyll? Oeddech chi'n sylweddoli pa mor dywyll oedd hi'n Pen Llyn? Na. Oeddech chi'n meddwl bod o'n nadwy gola. Oeddech chi'n meddwl bod o'n nadwy ola, ond oeddech chi'n meddwl bod o'n nadwy dywyll. Oeddech chi'n meddwl bod o'n bach o gola, ond mae o lot mwy tywyll yn ei feddwl am hyn o ran.